Halo, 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 halo. Kembali lagi di UGB Channel. Jangan lupa subscribe dan tekan itu lonceng supaya teman-teman semua boleh ikuti video selanjutnya. Oke, gengs, apa kabar for ngoni semua teman-teman? Dan senang sekali jumpa lagi dengan Ungke ya, pastinya di channelnya Ungke Kris Tampilang. Oke, di sini kita so terima jawaban dari dua sahabat kita. Yang pertama ada Vanda di Jepang, dan yang kedua ada Bona ya, Bonita yang ada di Dubai. Jadi pertanyaan kemarin yang Ungke lemparkan ke sahabat-sahabat semua, bagaimana sih Ungke pe orang di mata pa ngoni lewat Ungke pe video-video? Ya, ada banyak sih jawaban yang so dorang kirim pa Ungke, tapi ini Ungke lagi cari yang. Dan Ungke dapat ada dua orang yang jelas mereka orang Indonesian, mereka ada di luar negeri. Yang satu di Harigato gozaima, di Gunung Fujiyama, pokoknya dia di Jepang sana ya. Mungkin dia ada pi pa Doraemon di sana. Terus yang satunya Bonita yang ada di Dubai. Oke, gimana videonya? Nanti tong lia sekarang. Ini dia pe video. Oh, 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 orang bauni. Oke, gengs, kita coba putar, tonton. Oke, saat ini kita akan mau bikin video singkat untuk mau jawab Ungke Kris Tampilang pe pertanyaan. Tadi malam pulang kerja, kita sempat bauni menit-menit terakhir live dari Ungke, yang dong bilang Ungke, yaitu depe nama FB Kris Tampilang. Meskipun di menit-menit terakhir, tapi Ungke boleh bikin kita tatawa, sakit perut tatawa karena lia Ungke pe ekspresi muka yang menjiwai sekali bahwa dia ingin torang tatawa, terhibur deng depe video. Nah, selesai live tadi malam, Ungke ba chatting karena kita ada minta Ungke pe nomor WA, ada tanya Ungke pe nomor WA. Selesai live, Ungke ada chatting, ada bilang, "Kalau ada waktu buat video ya, menurut kalian Ungke bagaimana?" Jawaban kirim video di WA. Yeay, akhirnya kita dapat Ungke pe nomor WA nih. Ini Ungke so chatting depe nomor WA. Oke, Ungke, nanti sebentar kita chatting pa Ungke. Oke, langsung saja kita mau jawab Ungke pe pertanyaan. Menurut torang, Ungke depe orang bagaimana? Nah, kalau menurut kita pribadi, Ungke depe orang bogo-bogo. Ungke depe orang bogo-bogo, karena saking Ungke pe bogo-bogo, Ungke boleh bikin banyak orang tatawa, banyak orang terhibur deng Ungke pe kreatif, Ungke pe raut muka, untuk Ungke pe muka, bentuk muka lucu, Ungke pe chemistry juga dapat, yo. Ungke pe chemistry dapat, Ungke pe daya tarik ada. Pokoknya Ungke depe orang bogo-bogo, Ungke depe orang lucu, Ungke depe orang baik, daya tarik ada. Khususnya depe daya tarik, ngoni tau di mana? Kalau menurut kita, Ungke pe daya tarik itu pa dia pe mata deng kening itu. Kong, pokoknya intinya Ungke depe orang itu yang kita ada bilang tadi. Terus so nintau mo bilang apa, pokoknya itu. So, for ngoni samua, kita mo pesan, jangan lupa like, subscribe, and share Ungke punya YouTube di